Y djabièrnè último YMCA Aruba a selebrá e hecho ku 60 aña pasá nan a kuminsá nan aktividatnan riba nos isla. YMCA a krese i ku tempu a traha dos edifisio, un na San Nicolas i un otro na Dakota. Ei ta ofresé un lista di eventonan pa mucha, pa hóbennan i adultonan durante oranan di dia i anochi. Den un ambiente masha speshal a selebrá e aniversario riba e kancha di basketbòl di YMCA Dakota. Ei a tuma lugá vários diskurso i ei riba shen invitado presente repasá e añanan di éksito, e trabounan ku YMCA ta desplegá den komunidat i nan plannan pa sigui desaroyá i brinda sosten sosial na futuro lidernan di nos pais. 60 aña di aniversario a tuma lugá riba dia 27 di aprel di e aña aki. Awe ta dia 27 di mei i nos ta selebrá alaves e aniversario ku YMCA a hasi i e inaugurashon di nos kancha nobo di basketbòl akinan na YMCA Dakota. Kon e preparashonnan ta ta den e tempunan aki pa ku e evento di awenochi? E preparashonnan a dura basta largu. Nos ta nos ta purba di hasi nos bèst pa invitá kada persona ku a nifiká hopi pa YMCA. Por pensa ki nan over miembronan antes di YMCA, nos tin miembronan snan di Wisecare di diferente proyekto, nos tin hendenan ku a traha ku nos den funshon kinan, nos tin e voluntarionan i diferente organisashonnan ku a nifiká hopi pa YMCA. Tur nos a logra di invitá. Hopi di nan tin representantenan tambe awenochi akinan. E anochi ta bayendo hopi bon. Nos tabata tin tambe Su Excelencia Gobernador presente, ministernan, parlamentarionan, hunto celebrando e 60 aña di YMCA. Oh, I was felt very honored and very happy to that the name the carries my the court carries my name and I hope the youth can make a lot of use of, use of it. YMCA ta konvensí ku e tempunan ta kambia i aunke ku desaroyonan sosial i ekonómiko tòg semper e ròl di un organisashon asina ta keda vital den tur komunidat. YMCA ta komprometí pa sigui brinda sosten na tur e futuro lidernan den forma di ayudo ku huiswerk despues di skol, un sentro di traimerdia riba tereno deportivo, movishon sosial i asina por sigui menshoná.